Ki san ngut kiwa chilok kiwa man kam ki Sky Score deilang kiwa kreh mylla ha Jowai, kiwa na chnong Umsalait, da sdang ki ya kawi ka kynhun kawa da e pyrtuit Jingim Yongrim, heiwa da pynman ki ya i lai kjat na Jowai cha Umsalait, iwa jngai 53 kilometer. Ya ini da leh ha ka 22 tarik uni u bnai, deiwa sdang heipor 6 waje i step na Ladthadlaboh Jowai, wei da poi ki cha Umsalait heipor 5 waje i janmiet. Ya ini i lai kjat da leh deiwa lai lyngba ki surok kari, da ka thong wow yoh ya i chait i khiah, wei wow pynchlur leh ya kiwi wow lai kjat ki, yow lait na ki jait kjut wa boon jait. Heijooh i por u pynkynmoo yow pynman ya ka sodong sokun kawa khooid, khlem da pynjakhlia ka, deiwa noh jhep noh ya wa tam kat cha wa yoh. Chwa wow sdang ini i lai kjat da pynman ya i ngooh blai, wei da song leh ya i ja sngi ha ki sla yow lait u jakhlia, wei ya ka um leh da dih na ki tdong siej, kamwa kynmoo wei wow pynbood ya wa leh ki beimen beipa kiwa na chwa yow pynduna ya i pynemkam plastic. Come on. To poi yung kjat ha. Hopoi, hopoi. Hopoi yung. Player lai kjat. La Jowai, chnong Umsalait. 52 kilometer. 52 kilometer. Na katno kilometer dep i mai? Myntu pynjoh kat. Hadooh katno kata lai la Jowai ha Umsalait. Ha chnong. La Jowai Phramer 2 kata.